Ear kōjeraaṃṃan koṃ jān ro rej kōjdat koṃ. Amen. Amen. Ej ba ear lọmọọren koṃ jān ro rej kōjdat koṃ. Amen. Jeḷā ke Anij ear jab likjab jān kōjwōj. Jej koba ijin kōn jouj eo an Anij. Elōñ raar itok ilo mejatoto tok. Jej roñjake ke ñe accident ilo mejatoto ejjeḷọk kajjitōk. Amen. 7 ej kaalikkar ke kajjitōk im koṃ naaj bōk. Kappukot im koṃ naaj loe. Kōḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk aor ñan koṃ. Amen. Im men in aikuj aō ilo raelepen rainin ej kōn iien kein an eṃṃaan. Jejeḷā ke epād ilo calendar. Im men eo eṃōj ad kapiti ilo jerbal in im kōṃṃane, jejeḷā ke jemeḷeḷe kake. Jouj im jar kōn iien kein, jar kōn family kein ad, eḷaptata jar kōn ippān doon. Bwe ñe ewōr ippān doon, ewōr ḷapḷọk, wōnṃaanḷọk ilo jerbal kein. Men in wōt, koṃṃool tata MC. Ej jerbal ippārro aolep iien. Eban jejjeḷọk. Jema ekar emergency ñan Mājro wiik eo kiiō. Ilo ruo raan rej mootḷọk, Ij kajjitōk ñe kōjeañ maroñ jar kōn ḷaḷḷap eo jema. Ijeḷā ke ejjeḷọk men epen ñan Irooj. Amen. Im elōñ ro jeō im jatū rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Eñin jar eo aō aolep iien. Im elōñ jera, elōñ ṃōtta. Elōñ ro relukkuun epaake būruō. Jemaroñ ke kotak er ilo raelepen rainin? Okay, men in wōt. Eñin Anij eo ad. Im ikōṇaan bar wōt kotak baaṃle eo aō, elōñ iaer rej jañin jeḷā kōn Irooj. Bōtōktōkin ro nukud epād ilo urin pein. Im ikōṇaan bwe jen bar wōt jipañ doon, jar kōn doon aikuj ko ad kajjioñ. Āinwōt jet men in aikuj ko. Anij ej roñjake aikuj ko ad. Eḷaññe jenaaj kajjitōk ippān ilo ad tōmak e bwe ej Anij eo emaroñ men otemjej. Im ejjeḷọk men eo eban. Ekwe koṃṃool MC kōn iien in kwaar letok ñan e jiljino. Jen leḷọk ñan rikaki in jemed bwe en jouj im juon ri-akweḷap ñan kōj. Evelyn. Koṃṃool tikōn. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepenḷọk rainin, koba in ad wōj ippān doon. Ippān men in aikuj kein, bwe ikōṇaan kakobaik juon men elukkuun aorōk bwe jen kotak ilo iien in. Juon men eo me jej loe, juon men eo me jej roñjake, juon men eo jej eñjake ñe ej bōk jikin. Im eaorōk bwe ānbwin in an Kraist en kinaakḷọk men in aikuj in ñan tūroon in jouj an Anij. Jen jar kōn Jetōb an Rurue, Jetōb an Baeṇae. Āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe ke jouj ej ri-jerbal ñan Anij. Jouj aikuj in mour ekkar ñan ta ko naan eo ej ba. Baibōḷ make ej lukkuun jiroñ kōj ke ñe ewōr ruo juon ippaṃ, kwōn jibadekḷọk ṃokta jān aṃ itok kōn men in katok eo aṃ. Kōnke jenaaj itok im ṃōk ak ejjeḷọk men enaaj waḷọk bwe kōnke epād kain ḷōmṇak rot kein. Im juon iaan wāween ko rej ruprup jeṃdoon ej eñin. Ekajoor ilo doulul kein. Jen jar bwe Irooj en jipañ kōj. Jen jab ukōt nana kōn nana, ak jen ippān doon lale ta jemaroñ in kōṃṃane ilo ad wōj mour im jerbal ippān doon. Im kaṃṃoolol Anij bwe jejeḷā ke aolep men kein rej itok bwe ren kakajoor kōj ilo wāween ad jerbal. Ejjab member wōt, ej bar waḷọk ippān kōmeañ rikaki. Im jen jar kōn jetōb in, ejjab juon jetōb eṃṃan. Jete rej errā ilo men in? Jar bwe Irooj en iioon kōj im jipañ kōj, kakajoor kōj ilo wāween ad jerbal ippān doon. Jekar roñjake ippān MC in ke jen jar kōn ippān doon. Im toon wōt an wōr jekjek in, epen adeañ koba ippān doon. Im Baibōḷ make ej lukkuun kaalikkar ke lo ke juon ba jidikdik eo ilo ānbwin eo emaroñ in kōṃṃan poktak ko reḷḷap. Im eaorōk bwe jen keememej ba jidikdik in im kotak im kinaakḷọk ñan Anij bwe en jipañ kōj. Juon armej eo ejeḷā dāpij loon, ekwe ejeḷā dāpij aolepen ānbwinnin. Eñin ta eo Baibōḷ ej ba. Im kaṃṃoolol Anij ilo iien in kōn an kaalikkar ta in me jouj aolep meḷeḷe kake. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo awa in eṃṃan. Āinwōt juon iien ej jenoḷọk bwe ānbwin eo aṃ en koba ippān doon. Ejjeḷọk juon iaam emeḷeḷe kōn ta eo ej waḷọk kab bōk jikin. Kwe wōt Anij. Im ilo iien in, Anij, elōñ kajjitōk ko Elōñ men in kōnnaan ko rekar waḷọk im bōk jikier. Kōnke en kaalikkar kōn kwe ke ejjeḷọk āinwōt kwe. Kōm ar roñjake kōn aikuj in kōn department in an eṃṃaan kōn jetōb in ippān doon. Āinwōt kōm jeḷā kab meḷeḷe. Eban wōr wōnṃaanḷọk, eban wōr eddekḷọk, eḷaññe ejjeḷọk ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke ekar jab jirilọk bwe kajjitōk in en waḷọk. Kōm aikuj eok Anij, eṃṃaan ro aṃ ioon wūnin bwilin awa in. Bōnatōk kaṃṃoolol eok kōn aṃ kaalikkar men in bwilōñ kein kōmij roñjake ilo iien in. Kōm maroñ in kōṃṃan jabdewōt ilo kwe. Kwe eo kwōj kakajoor kōm. Eḷaññe kwō jako, innām ejjeḷọk men en kōm maroñ in kōṃṃane. Men otemjej rej pād lubūren peiṃ Anij. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōmaroñ in kaalikkar ministry in an rikaki rein ilo aer kōṃṃan jerbal ilo field in jerbal. Aet elōñ iien kōmij kajjitōk ilo būruōm ilo ḷōmṇak ko am kōn ta ko rej waḷọk kab bōk jikier. Ak Anij kwōmeḷeḷe jān ettoḷọk. Ṃool kōnke kwōmaroñ in kaalikkar eok ilo jerbal in ilo Waimea. Jar bar juon alen bwe kwōn pād ippāer im jipañ er im kakajoor er ilo aer kōṃṃan jerbal ñan eok ilo raan kein reiiet wōt. Kaṃṃoolol eok Anij kōn kajjitōk in an ḷōḷḷap in āinwōt ro nukun im ro nukum barāinwōt kōm kōṇaan kakobaik er ilo iien in ro rej jañin jeḷā kajjieṃ. Jar bwe kwōn kwaḷọk kajjieṃ āinwōt aṃ kar kwaḷọk kajjieṃ ñan kōm kajjojo. Kōm maroñ in bōk mour, kōm maroñ in jerbal ñan eok, ej kōnke Anij kwaar kwaḷọk wōn kwe ñan kōm. Im ilo awa in jar bwe kwōn iioon kajjojo armej rein rej jitōnbōro ippaṃ. Kōjerbal kōm im katakin kōm wāween bwe kōmin maroñ tōpar er, iioon er, uñūr būrueir bwe ren maroñ in jeḷā wōn Anij. Aet elōñ iaaṃ rej meḷeḷe im jeḷā kōn āt in. Ak elōñ iaaṃ rej jañin experience eok. Im kōmij jar ilo awa in ilo am koba ippān doon ilo juon wōt tōmak im ajewōj men in aikuj in ilo iien in. Ededeḷọk am roñjake kōn aolep men kein reṃṃan, kōn ta kein rej waḷọk im kajjioñ in kọkkure jerbal eo aṃ. Ak tepil ejjeḷọk am maroñ. Ejjeḷọk am maroñ ḷọk wōt ñan jidik. Kōm maroñ in kōṃṃan men otemjej ilo kwe eo kwōj kakajoor kōm. Kōn men in bar juon alen, iioon kōm, kapit kōm ilo wāween am jerbal im kōṃṃane ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin kōṃṃane. Aolep men kein rej waḷọk kab bōk jikier, kajjioñ in kapañ jerbal eo aṃ Anij. Kōm kōṇaan kinakwōj ilo awa in. Kōm koba ippān doon ilo juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak im kōn tōmak in ke aolep men rej pād lubūren peiṃ. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs am Ri-tōl kab Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Im aolep eṃṃaan ro ren ba, Jen kile tikōn in jemed bwe en jar kōn jabawōt. Kōn jerbal in jenaaj bōk. Tikōn Royal, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool tata MC. Kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen, Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ. Kaṃṃoolol eok kōn karōk kab plan kein aṃ reṃṃan ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in bwe kōm maroñ koba ippān doon ilo kōjparok eo aṃ. Elōñ rekar itok mejatototok, kwaar jab likjab. Elōñ iaḷ ko raettok, kōm ar jibadektok ijin, kwaar jab barāinwōt likjab. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōm ar roñjake kwōj juon Anij eo ekajoor, kwōj juon Anij eo eḷap. Juon Anij eo ebōd kōn tūriaṃokake im jouj. Juon Anij eo ej kōjeraaṃṃan. Men in kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōn aolep men in jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kōmij jab kōṇaan bōk wōt ñan kōm, ak kōmij itok bwe kōmin lewōj eo aṃ. Āinwōt aṃ ba bwe kōmin kōjenolọk kōṃṃan bwe bōktok ñan jerbal in aō. Juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, rein renaaj likūti, rein rejjab maroñ, a ewōr kōṇaan ilo būrueir. Im rej kappok wōt job, āinwōt ke eḷap wōt, Irooj kōmij jar bwe kwōn jipañ er ilo jabdewōt wāween. Bar juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok ilo men otemjej. Āinwōt kōmij jar ilo etan Nejūṃ Kraist, jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Naan in Anij, etal ijin ikōṇaan kaṃṃoolol ri-kaki in Jemedwōj kōmij jerbal ilo ministry in. Ṃool ri-kaki kōn aṃ letok kuṇaan, koba dikon rein im kōrā in ri-kaki in Jemedwōj. Naan kile er im kaṃṃoolol er. Im aolep ri eklejia. Ekwe, āinwōt aō ba, ij kōḷap jikin naan eo an Irooj. Inaaj leḷọk ñan tōllọkin, ro tōllọk er bwe ren jouj im wōnṃaanḷọk. Ṃool tata ri-kaki. Ekwe title in ale ej ekiijeḷọk ilo juon iaan men in aikuj ko jekar roñjake kōn unity ippān doon. Kabbokbok. Eṃṃool tata, rikaki Stanley. Im bar juon alen jej kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan jej maroñ in koba ippān doon. Jidik wōt, bōlen kōjjeḷā ñan kakememej kōj āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe ke jet kein iien reḷḷap rej pād iṃaan. Im jej jeḷā ke elōñ iaad wōj ededeḷọk aer kōṃṃane ijo kuṇaer ikijjien jerbal kein ad wōj jiṃor. Iṃaan an aolep eṃṃaan, jekōṇaan tok wōt im kakememej opiij in an eṃṃaan kōn wāween ad eñin ej etal ilo iien in. Im ij tōmak ke opiij in ededeḷọk aer kalimjek ta ṇe ej pād iṃaan, jejjo wōt raan ak allōñ jān kiiō, bōlen juon allōñ jiṃa jān kiiō, bwe jen bar kōṃṃan juon iien jeṃdoon. Im jekōṇaan naaj lale wāween ad eñ etal im represent e awa in. Āinwōt jekjek ṇe ej kōṃṃan kiiō ilo etan ṇe ñan Ṃajeḷ. Ilo ke jenaaj koba ippān doon im juon wōt āinwōt State of Hawaii. Ṃōj kōnnaan in kakememej wōt men kein. Im kaṃṃoolol Anij bwe ijeḷā ke aolep remeḷeḷe kōn ta kein rej bōk jikier. Ak bar juon alen ilo etan opiij e ami ioḷap, aolepen rikaki rein me rej jerbal ippān doon, lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep, eḷaptata rikaki Stanley kab eṃṃaan rein im eklejia in ilo Kauai. Koṃṃool tata. Ñan bok in Gospel John, eṃṃan naan kein, im remakijkij, im remālij ad kōnono jāni kab roñjaki ilo kajjojo iien, ak ña ij tōmak ke eñin ta eo Irooj ekōṇaan, āinwōt juon iaan naan kein inaaj bōktok jān lale ippān doon. Āinwōt ad wōj, ijeḷā ke ejjab pidodo ad wōj kōṃṃane jerbal in, kajjojo ejjab rikaki ro wōt. Aolep ro me rej pālōke in ri Kristian, ejjab pidodo. Im juon iaer ke ijin, ilo ad wōj kar itok ñan ijin, kobatok ippān doon im jibadektok ijin, ejjab pidodo. Bwe jej joḷọk baaṃle ko ad, jej joḷọk jerbal ko ad. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ij tōmak ke kōnke jejeḷā ṃool in, ke jej mour ñan juon Anij eo emour, im barāinwōt ededeḷọk an kalliṃur ñan kōj, āinwōt naan in jepojak in roñjake ke ewōr juon jikin ñan kōj. Im jemaroñ in ba laḷ in ejjab lukkuun ḷōmṇak kake. Kōnke eḷaññe jej lale ilo social media ko im lale alwōje wāween aer debate kake ke rejjab lukkuun kōṇaan bwe ren meḷeḷe kake im tōmak ke ewōr juon jikin im kōjeañ ej jibadekḷọk. Āinwōt aō ba ña ij tōmak ke eñin unin ad eñ likūt ijoko reṃṃantata, āinwōt likūt jikin ko jej pād ie im itok ñan ijin. Kōnke jej tōmak ke ilo ad kōṃṃane ke ejjab ñan wōnṃaanḷọk wōt ilo ad wōj jibwe pein doon ak eḷaptata ej bōk kōj bwe jen mour ippān Anij ijo me ej ba eṃōj an kalliṃur kake bwe ej kōpooje ñan kōj. Amen ke? Eo, kaṃṃoolol Irooj. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar jouj im jar kake ilo aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan in. Im kōnke juon naan eo me elukkuun mālij, im okay, inaaj kate joñan wōt aō maroñ bwe in kōṃṃan bwe en juon naan eo me enaaj ḷap ad meḷeḷe kake, im bōktok jet point ko bwe jen ḷōmṇak kaki. Im ṃokta jān aō jar, inaaj barāinwōt kwaḷọk aō, āinwōt kein karuo kiiō, ej kab alen kein karuo in ad wōj kōṃṃane ilo ijin, ilo eklejia in, ak ijin ilo Kauai. Ij tōmak ke iien eo juon ad jab lukkuun pād aolep, bwe kōnke ej jet ruṃwij im ettoḷọk jikin eo kōj ear jibadekḷọk. Ak ij tōmak ke elukkuun eṃṃan bwe kōj wōj aolep im pād ijin. Ij tōmak ke aolep ro me rekar itok jān ijoko raar pād ie, rej pād ijin. Amen ke? Im jej kaṃṃoolol Irooj, inaaj kate joñan wōt aō maroñ bwe in bōktok naan in ñan kōj wōj. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt bar juon alen, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen Anij Jemem eo ilañ ilo ālikinḷọk raelepen rainin ak ilo part in juon ilo am itok āinwōt am kein koba ippān doon im am koba ippān doon im am meḷeḷe im am tōmak ke kōmij itok bwe kōmin kautiej eok im nōbar eok im barāinwōt bwe kōmin roñjake aṃ kōnono ñan kōm Anij. Kiiō kōm buñtōk bwe kōmin, ak kōm iiōktok ak tōpartok part in bar juon alen Irooj bwe kōmin roñjake ilo am itok ñan naan kein aṃ Irooj. Karijer eṃōj aikuj eok, ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ mālōtlōt ij aikuji jān lañ. Āinwōt rikatakin eo ededeḷọk aṃ kar kalliṃur kake im kwaar kōnono kake ñan ro ṃokta ilo aṃ kar ba eṃṃan bwe kwōn ilọk bwe en itok juon ri katakin. Kōn men in ij aikuji ilo etan Jisōs, ak ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Aolep ren ba amen. Jemaroñ ke leḷọk eḷap ainikien kabbokbok ñan Irooj? Ilo eoon kein ña ij kajjioñ bwe ña in riiti bwe kōjeañ en lale ṃōk ta in ej waḷọk. Im inaaj bōktok juon ad unin kōnono jān iuṃwin buḷōn naan kein ak ilo naan kein me kōjeañ naaj riiti ippān doon ilo iien in. Kōn men in kōjeañ lale ippān doon ilo 1 jebta ak 1 eoon wōj ñan 11 eoon. 14 jebta ilo Gospel John, 14 jebta. Ñe tōmak ke jej maroñ jab alwōj im lale bok kein bwe ejjab eoon ko me relukkuun alikkar, ak ikōṇaan bwe jen lale ippān doon. Jen ṃōk koba ippān doon im riit. Im ña ij riit jān ukok e an ḷaḷḷap ro, ekkar ñan adwōj meḷeḷe. 1 wōj ñan 15 eoon. Ej kōnono im jen wōnṃaanḷọk im kōnono ej ba, en jab pok būruōmi, koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Ilo iṃōn Jema elōñ jikin, eḷaññe jab āindein inaaj kar kōnnaanōk koṃ ṃokta bwe ij ilen kōppojak jikimi. Im eḷaññe ij ilen kōppojak jikimi inaaj kar itok bwe in kōppojak jikimi, inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan eō, bwe ijo ij pād ie koṃwin barāinwōt pād ie. Emān ej ba, im ijo ij ilọk ieḷọk, koṃ jeḷā iaḷ. Tọmōs ej ba ñan e, Irooj, kōm jaje ijo kwōj ilọk ieḷọk. Im ekōjkan am jeḷā iaḷ? Jisōs ej ba ñan e, ña iaḷ, ña ṃool, ak im mour, ak ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk armej enaaj itok ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn eō. 7 ej ba, eḷaññe koṃ ar jeḷā ña, ak eḷaññe koṃ ar jeḷā ña, barāinwōt koṃ naaj jeḷā Jema, im jān iien in koṃ jeḷā e, im ar lo e. 8 ej ba, Pilip ej ba ñan e, Irooj, kwōn kwaḷọk Jemaṃ ñan kōm, innām eṃōj. Jisōs ej ba ñan e, eñin, ak enañin to aō pād ippemi im koṃij jañin jeḷā ke? Pilip, eo ear lo ña, ear lo Jema. Im ekōjkan aṃ ba, kwōn kwaḷọk ñan kōm Jemaṃ? 10 ej ba, kwōn jab tōmak ke bwe ña ilo Jema, im Jema ilo ña? Naan ko ij kōnono kaki ñan koṃ, ij kōnono jān ña, ak ejjab jān ña, ak Jema ej pād ilo ña, ej kōnono, ak ej kōṃṃane jerbal ko an. 11 ej ba, koṃwin tōmak eō, ak koṃwin tōmak eō, bwe ña ij ilo Jema, im Jema ej ilo ña, ak eḷaññe jab, āinwōt koṃwin tōmak eō kōn jerbal ko wōt. 12 ej ba, eṃool, eṃool ij ba ñan koṃ, eo ej lōke ña, ak jerbal ko ij kōṃṃani, enaaj kōṃṃani jerbal ko, ak enaaj barāinwōt kōṃṃani barāinwōt. Im jerbal ko reḷapḷọk jān kein enaaj kōṃṃani, bwe ij ilọk ñan Jema. 13, im jabdewōt men eo koṃ naaj kajjitōk ilo eta, men in inaaj kōṃṃane bwe Jema en aiboojoj ilo Nejin. Eṃṃan, inaaj bōjrak ijin, ak men eo ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake bōk jān naan kein me kōjeañ kar riiti. Im elukkuun alikkar, kaṃṃoolol Irooj āinwōt aō ba, kōjeañ ej kobatok ijin kōnke jej tōmak ke jej mour ñan juon Anij eo me emour. Im Baibōḷ ej ba enaaj kōḷḷāik oṇāān ad jerbal ñan e. Jete ej, eṃōj an lo eṃōj errā en ba amen. Ejjab ejjeḷọk unin ad jerbal ñan Anij, im ejjab ejjeḷọk unin an kar kūr kōj im kōjenolọk kōj jān baaṃle ko ad. Ak kaṃṃoolol Irooj kōnke ak ewōr juon jikin im ewōr im enaaj kōḷḷāik kōj. Im āinwōt ikōṇaan bwe jen lale naan ṇe ilo 3 eoon ej ba, eḷaññe ij ilen kōppojak jikimi inaaj barāinwōt itok bwe in bōk koṃ ñan eō, bwe ijo ij pād ie koṃwin barāinwōt pād ie. Eñin ijo ikōṇaan bwe in kōnono kake iuṃwin naan in. Im ilo naan in, kaṃṃoolol Irooj, ñe jej ḷōmṇak kōn juon jikin, ewōr juon laḷ, im ewōr juon jikin ej pād ilo juon jikin, ak ilo juon laḷ. Im ijo ikōṇaan bwe in kōnnaan kake, kōnono kake ṇe, ej kōn jikin in, im ña imaroñ in ba im ej lukkuun alikkar, ej aelōñ eo an Anij, ak ewōr juon jikin ak aelōñ eo, ak aelōñ in lañ. Eñin men eo ikōṇaan kōnono kake kōn aelōñ in lañ. Jete kōṇaan pād ijin en ba amen. Jete ej tōmak ke ewōr juon aelōñ im ewōr juon jikin ñan kōj en ba amen. Ekwe jej tōmak ilo ta eo Jisōs ej kōnono kake im jej tōmak ilo naan in. Im kaṃṃoolol Anij. Okay. Bōlen jān ijin ña ikōṇaan bwe in bōktok kajjitōk in aṃ ṃoktata. Āinwōt in. Āinwōt aō kajjioñ in kōnono kake. Kajjitōk eo aō. Eñin. Im āinwōt aō ba, kwōnaaj lale eoon ṇe me, eoon in kōnono ṇe adeañ. Bwe im alikkar ilo ukok eo ña ij kōnono jāne, ak ilo Baibōḷ eo ak kōnono ṃokta. Ej ba, im eḷaññe ij ilen kōppojak jikimi, inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan eō, bwe ijo ij pād ie barāinwōt koṃwin pād ie. Bōlen jen kajjitōk ia in Jisōs ej kōnono kake. Im āinwōt aō ba, im āinwōt aō kar bōktok ñan kōjeañ ke ewōr juon jikin. Im jikin in ke, ejja eoon kein rej kaalikkar ñan kōj ke, ej ñan ro wōt me rej mour ñan Anij. Ewōr jete ej tōmak Anij en ba amen. Bwe tōmak ej kabuñbūruon Anij. Im ej ñan kōj. Im kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Anij kōn eoon kein, kab kaṃṃoolol Anij kōn naan in me jej maroñ in roñjake ilo ālikin raelepen rainin. Ak ilo iien kweilọk in an eṃṃaan, ña ij jab lukkuun jeḷā jete, ak ej kiin karuo ijin ilo kawa in im kaṃṃoolol Irooj kōnke eḷap amiwōj kate komiwōj, im eḷaptata ilo amiwōj kobatok ilo iien in an kawa in, term in an. Im kaṃṃoolol Irooj, ilo Exodus 19 jebta, ak ilo 19 jebta, ilo 8 eoon, ej kōnono naan kein ej ba, armej rein raar jiṃor uwaak im ba, men otemjej Jeova ear ba, kōm naaj kōṃṃani. Im ilo an kōnono naan in im ilo an eoon in kōnono kake kōnke ña ij ḷōmṇak kōn naan in kab kōn Baibōḷ in kab kōn naan kein an Anij ke rej ñan kōj rainin. Ke, eñin unin aō kar bōktok eoon ke ṃoktata. Kōnke ñe jej ḷōmṇak kōn jikin in, im etke jikin in, ekwe ej lo ke naan kein ṃoktata ilo aō kar ḷōmṇak kake, ilo aō kar bōktok naan in ñan kōjeañ ke iar ḷōmṇak kōn an Anij kar likūt naan in, im etke naan in ñan kōj kab etke Baibōḷ eo. Im ña ij riiti naan kein im ña ij lo ke naan kein ke rej ñan kōj rainin. Jete ej errā in ba amen? Āinwōt aō ba, ilo Exodus, Moses ej je ej ba, armej rein raar jiṃor uwaak im ba, men otemjej Jeova ej ba, kōm naaj kōṃṃani. Im ewōr juon naan ilo Deuteronomy ej ja kōn naan kein wōt an Moses ej ba, ejjab ippaṃ wōt ijin ij kōṃṃane kanijnij in ak barāinwōt ippān ro me rejjab pād ijin. Im ña ij tōmak ke unin kar ukōt naan in, ak naan in Anij ñan kajin in me kōjeañ ej kajin, ak kajin in adeañ kōjeañ ri-Ṃajeḷ, ej kōnke ej barāinwōt ñan kōjeañ. Amen ke? Im naan eo in ñan kōjeañ, bar juon alen. Āinwōt an eoon kein kaalikkar ke ewōr juon jikin ñan kōj. Im ej barāinwōt kaalikkar ilo Baibōḷ ke ilo eoon kaṇe. Ej kaalikkar ke naan kein ke ejjab ñan ri-Ju ro wōt. Āinwōt ad wōj meḷeḷe. Āinwōt an Baibōḷ katakin kōj. Im ej bar kaalikkar ke ej ba naan kein ke ejjab ñan ro wōt me ikar mour ibwiljier. Ak ej barāinwōt ñan, āinwōt ad kōnono, Jisōs ej ba iar itok bwe in kōṃṃan iaḷ in lọmọọr im ñan aelōñ eo an Anij, ak kōṃṃan iaḷ in lọmọọr, meḷeḷein, kōṃṃan iaḷ ñan aelōñ eo, aelōñ in Anij. Amen ke? Im ānen Kenan ejjeḷọk kūtien. Etke ej ba? Ña ij kajjioñ in bōktok juon bwebwenato ñan kaṃool ta in, ṃokta jān adeañ itok ñan point kein. Kōjeañ ej kōnono etke aelōñ eo. Im ej kōnono kōn an kar jiroñḷọk Ebream kōn juon jikin eo enaaj likūt im leḷọk ñan ro nejin Israel bwe ren deḷọñḷọk ie. Jejeḷā bwebwenato in Joshua ekar kaṃōjḷọk, ak ekar ilọk wōt im ekar kadeḷọñḷọk er ilo ānen kalliṃur eo. Ak Baibōḷ ej kōnono kake, ilo bok in Hibru ej kōnono kake ilo 4 jebta im 8 im 9 eoon ej ba, eḷaññe Joshua ear kakkijeik er, eban kar bar kōnono kōn bar juon raan. Jete ej tōmak ke ewōr juon iien im āinwōt an roñjake āinwōt ilo naan kein kōjeañ ej kōnono ke ewōr juon jikin Jisōs ej kōpooje ñan kōj en ba amen. Ekwe, ewōr juon jikin ak ejeṃḷọk āinwōt ilo ānen Kenan eo me Joshua ekar kadeḷọñḷọk ro nejin Israel ie, ejeṃḷọk ijin. Ak ewōr juon jikin ej ñan indeeo, ej mour indeeo, im ḷamōj in ej aelōñ eo me kōjeañ ej kōnono kake, me Jisōs ej kōnono kake, im ri-kaḷoor rein rekar roñjake. Im ekar jab ñan wōt armej ro, ak barāinwōt ñan ro me rekar mour ippān Jisōs, im rekar etaltal ippān. Kaṃṃoolol Anij, ilo Hibru, ak ilo 12 eoon ṇe ej ba naan in Anij ke ekajoor im ekkañ. Meḷeḷein, ejjet naan ko me rej ñan indeeo, rej mour. Amen ke? Amen wōt an ba, āinwōt eṃṃan jeṇe. Ñe eḷaññe, ak eḷaññe Joshua ear kakkijeik er, ebar kar bar kōnono kōn bar juon raan. Ñe en kar jejjet ilo iien eo me Joshua, im en kar edeo iien, ekwe eban kar kōnono kake, eban kar bar kōnono kake ilo iien eo me ej ba ilo eoon ṇe me kōjeañ ej riiti, ilo John, Gospel John 14 jebta, 1 eoon wōj ñan 14 eoon, ej ba, en jab pok būruōmi, koṃwin lōke ilo iṃōn Jema ewōr ruum. Im ilo ruum kein ña ij ilọk bwe in kōppojak jikimi. Im ñe eṃōj aō kōppojak, in ij bar itok bwe in bōk koṃ. Bwe ijo ij pād ie, koṃwin barāinwōt pād ie. Amen ke? Juon jikin eo me enaaj ñan indeeo. Im kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol Irooj. Ijeḷọkin aolepen men kein jej iiooni, im ad wōj kōṃṃane jerbal in me ejjab pidodo. Ekwe ewōr juon jikin ñan kōj. Amen ke? Ṃaak 11 jebta, kōjeañ lale ta ṇe ej kōnono. Im 15 eoon. Ej kōnono kōn an iien eo an Anij ak aelōñ eo an Anij epaak. Amen ke? Ñe kwōnaaj lale ilo 1 jebta im 15 ej ba, ejejjet iien aelōñ in lañ epaak. Ej aelōñ eo me kōjeañ ej kōnono kake. Ak ej kōn jikin eo me Jisōs ej ba ej kōpooje ñan kōj. Amen ke? Ej barāinwōt kōnono kake ilo Luk 1 jebta 35 eoon ej ba, ak 33 ej ba, inaaj irooj ioon iṃōn Jekob indeeo, aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk. Okay? Ej kōnono kōn bar kōn jikin in me kōjeañ ej kate kōjeañ bwe kōjeañ en pād ie. Im ejjab pidodo bar juon alen. Kaṃṃoolol Anij kōn ad wōj kate kōj wōj. Bōjma ijin kōmij jerbal ie ejjab bar pidodo. Bwe kōnke elōñ rej jañin jeḷā Kraist ilo mour ko aer, im elōñ rekōṇaan bwe ren meḷeḷe kōn Anij in me kōjeañ ej tōmake. Amen ke? Kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Anij. Okay. Men eo ṃoktata im ikōṇaan bwe in kōnono kake ilo naan in me kōjeañ ej kōnono kake ilo ālikin raelepen rainin me kōn Anij ekar likūt ilo būruō. Im ej bar kakeememej kōj kōn juon jikin eo me Jisōs make ej ba ej kōpooje ñan kōj. Im jej lo ke ej ñan kōj. Ej ñan ro me rej mour im rej tōmak Anij ilo mour ko aer. Im ña ij tōmak ke kwe kab ña. Amen ke? Bwe kōnke ñe ij reito reitake, ilo aō reito reitake, enañin aolepān eñ ke kōjeañ ej ri Kristian. Amen ke? Ewōr juon jikin ñan kōjeañ. Im ej aelōñ eo, Jisōs make ej ba ej ilọk bwe en kōpooje. Im enaaj bar itok bwe en bōk kōj. Men eo ṃoktata ikōṇaan bwe in kōnono kake iuṃwin naan in, okay, ej kōnono naan in kōn point in ṃoktata ej ba bwe jen ḷōmṇak kōn ta in me kōjeañ ej roñjake. Ak jen ḷōmṇak ṃōk kōn naan in an Jisōs, ak jen ḷōmṇak kōn naan in jej roñjake kōn aelōñ eo. Im ña make ij ḷōmṇak, ikar bōktok juon bok bwe kōjeañ en lale ippān doon. Ej ilo bok in Jerbal 4 jebta im 12 eoon. Eo me ej kōnono naan in ej ba mour ilo ejjeḷọk bar juon āt, bwe ejjeḷọk bar juon āt letok ñan armej bwe ren mour kōn e. Ejjeḷọk bar juon āt jej mour kake. Im ejjeḷọk bar juon āt jej jerbal ñan e. Ak ej āt in wōt. Ejjeḷọk bar juon. Im elōñ rej ba, im āinwōt aō ba, ij kōnono kōn social media bwe ekkā aō alwōje an ṃōjḷọk raṇ im Kūrjin raṇ debate ilo aō alwōje. Okay, jerkan rej ba aḷa. Ak ejjeḷọk bar juon, amen ke? Āt in wōt etan Jisōs bwe ej kaalikkar ilo eoon ṇe kōjeañ ej riiti. Ke ej ba, ña wōt ña ij iaḷ eo, ña wōt ña ij ṃool eo, im ña wōt ña ij mour eo. Ejjab bar ba juon āt. Elōñ rej ba Joseph Smith. Elōñ rej ba Buddha, Buddha, āt kaṇe jet. Ak ejjeḷọk bar juon āt letok bwe aolep eṃṃaan ro me rej mour ñan Anij ren mour kake. Amen ke? Ijellọkin Anij eo jejjab loe. Ekwe ekar letok Jisōs bwe kajjojo eṃṃaan ren mour ñan e. Im ña ij tōmak ke eñin unin ad eñ jerbal ñan Irooj. Amen ke? Ekwe, Jisōs wōt ej iaḷ eo. Ak Jisōs wōt ej mour eo, ak Jisōs wōt ej mour, ej Jisōs wōt mour ej itok jāne, im jej aikuj bwe jen mour ñan e. Elōñ rej ḷōmṇak ke, elōñ rej bōk ḷōmṇak kein kōn ke bōlen program ko, ak bōlen activity ko, ak bōlen lōñ in armej. Ak Jisōs wōt bar juon alen. Jisōs eo me kōjeañ ej mour ñan e, me ej kokobaik kōjeañ ilo ālikin raelepen rainin. Im point eo ak in kajuon in, eban aetok aō bōk iien ilo point kein ak kaṃṃoolol Anij. Jen ḷōmṇak kōn ṃool in me jej roñjake. Jen ḷōmṇak kōn naan kein kōjeañ ej roñjaki ilo kajjojo iien. Men eo kein karuo, ekwe jen mour kaki, jen jab baj roñjake wōt im ḷōmṇak kaki ak jen naan kein ke mālij ad kōnono kaki. Ak jej lo ke ejjab, ejjeḷọk oktak. Bōlen jemaroñ in ba, o, jej ri Kristian ro me rej mour ñan Anij im rej tōmak Anij. Ak wāween mour ko ad, im wāween ko jej kōṃṃani ke rej jab ukōt, rej jab kaalikkar kōj ak wāween tōmak eo jej tōmake ilo ad mour ñan Anij. Jete rej errā ren ba amen. Im ejjab waḷọk wōt ilo kajjojo jikin kein ke jej jerbal, ej waḷọk ilo aolepen. Ej waḷọk ilo aolep kajjojo eklejia. Ña ij tōmak, 100 bajjek. Armej rej ba rej tōmak Anij. Ak kōṃṃan ko aer rej āinwōt rej jab kōṃṃan ko an Anij. Eñin unin ad aikuj bwe jen āinwōt Anij. Im ej kaalikkar ñan kōj im ej waḷọk ilo naan kein an. Kōj jej aikuj bwe jen āinwōt e. Eṃōj an kōṃṃan joñak ñan kōj. Im jenaaj bar tōpare. Ak kaṃṃoolol Irooj. Men eo kein karuo ikōṇaan bwe in kōnono kake ilo uṃwin naan in. Ekwe ke jen mour kōn naan in. Meḷeḷein, juon iaan kōnono, juon iaan wāween kōnono ko, bwe jen kōjparoki. Kōjparok naan kein me jej roñjaki ilo kajjojo iien. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn rikaki eo jemed wōj eḷap. Im rikaki rein jemed reḷap, barāinwōt rej kōnono kake bwe jen take note im jen bōk note ilo iien aer katak, ilo iien ad katak naan in Irooj. Kōnke ilo ad, ña ij ḷōmṇak kake, ilo ad bōk katak im ilo ad take note, jej kōjparoki. Ña ij tōmak ke jeban je wōt im kōṇaan bwe jen joḷọk ilo juon jikin. Jeje jeṇe im diwōjḷọk im joḷọk iien. Ñe jej kōṃṃane ke jej aikuj bwe jen kōjparoki. Amen ke? Bwe kōnke rej katakin kōj im rej kōṃṃan bwe jen rūttoḷọk ilo ad kōṃṃane. Im kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ roñjake ṃool in. Ak jej aikuj bwe jen kōṃṃane ta eo ej kōnono kake im Devid ekar ḷap an kōṃṃane. Devid ear ba, aṃ naan iar likūt ña ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Kaṃṃoolol Irooj bwe jeban etal ñan eoon kein ak kaṃṃoolol Anij bwe jej lukkuun meḷeḷe. Devid make ekar āinwōt juon eo me ekar kōṇaan bwe en lukkuun ḷap an jeḷā Anij ilo mour eo an. Meñe ekar likjab. Ak ekar kwaḷọk naan in bwe aṃ naan iar likūt ña ilo būruō im epen bwe in bōd ṇae Anij. Epen bwe in bōd ṇae eok. Ña ij tōmak ke jej aikuj likūt naan eo an Anij ilo mour ko ad, ilo būruod. Eḷaptata. Kaṃṃoolol Irooj, amen ke? Okay. Kaṃṃoolol Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij, im jej kaṃṃoolol Anij bwe ij tōmak ke aō, āinwōt ña ij kōnono kōn eō ilo bar jabwe. Elōñ iien ke ña ij ḷōmṇak kōn elōñ ḷōmṇak ko, ña ij tōmak ke Devid ej letok elōñ ḷōmṇak ko ñan kajjioñ in wūnlaḷḷọk eō ilo aō mour ñan Irooj im tōmak Anij. Ak ewōr juon men ña ij ḷōmṇake kōn aō kōṃṃane ilo aō mour ñan Irooj, im ña ij tōmak ke ejjab ilo aō mour kiiō wōt. Ak jān ke ikar jeḷā Irooj, eto aō kōṃṃane. Ilo aō ḷọk epeō im jipañ elōñ ro rej pād kōn aikuj. Im ña ij tōmak ke Anij ej barāinwōt jipañ eō ilo aō kōṃṃane wāween in. Amen ke? Im kaṃṃoolol Irooj, ejjab juon men eo epidodo, ej bōk maroñ ko ad. Ak ij kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Okay, men eo kein kajilu ikōṇaan bwe in kōnono kake, jej aikuj bwe jen tōmak ta eo jej roñjake. Bwe kōnke elōñ armej rej roñjake wōt, ak rej jab kōṇaan bwe ren pokake ta eo rej roñjake. Amen ke? Ña ij tōmak ke naan in ke Irooj ekar karōk bwe jen roñjake ilo iien in bwe jen bōke im jepḷaak kake. Meñe juon naan eo me eto ad roñjake. Jete ej errā ke Anij en ekōjete juon ri Kristian en ba amen? Kōn men in jej aikuj bōk naan kein im jej aikuj bwe jen mour kaki. Jej aikuj bwe jen kaḷapḷọk ad tōmak ta eo jej kalimjeke kab jej loe kab jej roñjake ilo ad katak im ilo ad roñjake jān ro rej kwaḷọk kōn Kraist ilo naan kein an Anij. Men eo ikōṇaan kōnono kake kein kajilu ej kōn bwe jen tōmak. Bwe kōnke tōmak ke juon iaan wāween ko ej kōṃṃani ke ej kōpooj kōj. Jete ej tōmak en ba amen. Im ña ij alikkar ilo bok in 1 Timote 4 jebta im 10 eoon ej ba Anij ej lọmọọren ro rej tōmak e. 1 Timote 4 jebta im 10 eoon ej kwaḷọk naan kein. Bwe eo ej, ak ej jipañ im ej lọmọọren ro rej tōmak e. Kōn men in, aikuj bwe eḷapḷọk ad tōmak Anij. Ña ij tōmak ke elōñ ri-kadek rej tōmak ke ewōr Anij. Ijaje wāween tōmak eo ad, ak jej aikuj bwe jen pokake Anij, jej aikuj bwe jen kōmaat ad maroñ ñan Anij, im kōṃṃane jerbal eo an Irooj. Ña ij tōmak ke, tōmak Anij ke, ej ilo ad kōṃṃane ta ko āinwōt in ad koba ippān doon. Kōṃṃane ta ko jej kōnono kaki, ak bōlen pepe ko ad. Jej aikuj bwe jen etal ilo pepe ko jej kōṃṃani, ak jej roñjaki kab rej kaalikkar ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Ña ij tōmak ke ñe ewōr tōmak in ke, innām jenaaj pād im jenaaj kōṃṃane ta ko jej aikuj bwe jen kōṃṃani āinwōt ta ko me jej roñjake āinwōt ilo department im ilo kajjojo eklejia. Ña ij tōmak ke tōmak eo epen in ej ilo ad joḷọk eḷap iien ilo ad jipañ im kōṃṃane elōñ men ko ilo jerbal eo an Irooj. Amen ke? Im Jerbal ej kaalikkar ñan kōj ilo 16 jebta, 31 eoon. Eo ej kōnono kōn tōmak eo an ri-lale prison eo, juon ebwebwenato. Ak ña ij tōmak ke jān tōmak in an ḷein ke, ekar maroñ in lọmọọren, ekar jab e wōt, ak ekar barāinwōt lọmọọren baaṃle eo an. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk bwebwenato in, kōjeañ ṃōk riiti ṃōk eoon ṇe. 31 ilo bok in Jerbal. Kaṃṃoolol Irooj kōn bwebwenato in. Im āinwōt ba ekar juon iaan bwebwenato ko rekabwilōñlōñ ilo naan in Irooj. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ke ḷein ekar ḷōmṇak bwe en make bōk mour eo an. Bwe kōnke ekar ḷōmṇak bwe ejako Paul im Sailas im ri-prison rein. Ak naan eo ñan e, im ej alikkar ijeṇe ilo 31 eoon ej ba, im rej ba ñan e, kwōn lōke Irooj Jisōs im kwōnaaj mour, kwe im ro nukuṃ. Im ña ij tōmak ke lōke ej barāinwōt naan in bwe jen tōmak. Amen ke? Jej aikuj bwe jen lōke Anij. Bwe kōnke ilo ad tōmak Anij ke, kwōban lọmọọren kwe make, kwōban lọmọọren wōt kwe make. Ak jemaroñ in lọmọọren ro nukwōd. Ña ij ḷōmṇak kōn ad jerbal ñan Irooj im leḷọk mour ko ad ñan Irooj. Im Baibōḷ ej ba jej aikuj bwe jen jino ilo Jerusalem bwe jen kwaḷọk ñan ro nukwōd. Im ña ij tōmak ke tōmak in an armej in, ak an ḷein, ekar kōṃṃan bwe baaṃle in an en barāinwōt deḷọñ ilo mour, āinwōt an Paul im Sailas kōnono ñan e. Amen ke? Inaaj bar riiti. Ej ba, im rej ba ñan e, kwōn lōke Irooj Jisōs im kwōnaaj mour, kwe im ro nukuṃ. Aikuj bwe eḷapḷọk ad lōke Anij, eṃṃaan ro. Jej aikuj bwe jen kaḷapḷọk ad lōke Anij. Im eṃṃan aō roñjake an rikaki tikōn er kōnono kōn ta in me ekar kōnono kake. Ilo an kōnono kōṇaan bwe en lolo, ak lolo men in bwilōñ ak kwaḷọk kōn an Anij eṃṃan, an Anij kwaḷọk an kajoor ñan e. Āinwōt eṃṃan, kaṃṃoolol Anij kōn naan in. Ak bar juon alen, jej aikuj bwe jen tōmak Anij. Im bok in Hibru ej kōnono ej ba, im ejjeḷọk tōmak, ak im eḷaññe ejjeḷọk tōmak, armej reban kabuñbūruon Irooj. Im āinwōt aō ba, jej tōmak ke, im ña ij tōmak ke, tōmak ej barāinwōt kōṃṃan bwe jen deor, ak jen lọmọọren kōj. Bwe kōnke ejjeḷọk men emaroñ in kabuñbūruon Anij, eḷaññe jej jab tōmak Anij. Amen ke? Jej aikuj bwe jen kōṃṃani im eḷapḷọk ad tōmak Anij ilo ad mour ñan e. Im kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bwe jen lale ippān doon, ke jenaaj kajjitōk bwe jen riiti ippān doon ruo bok ko ilo Duteronomi 4 jebta im 2 eoon. Ṃokta jān aō itok ñan point eo aō āliktata. Ilo ad wōj mour ñan Anij, ilo ad kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Irooj. Ña ij tōmak ke naan in ej lukkuun ḷap an jipañ kōj ilo an kakeememej ke ewōr juon jikin ñan kōj. Ilo ad wōj eñtaan in me kōjeañ ej, ak tariṇae in me kōjeañ ej tariṇae ie. Ewōr juon iien ñan kōj. Im eṃṃan an Paul kōnono kake. Ej ba iar tariṇae tariṇae eṃṃan, iar kaṃōjḷọk aelulu, iar dāpij wōt tōmak eo im. Ñan kaalikkar ke ekar pād ilo juon tariṇae eo eṃṃan. Meñe elōñ men ko jej iiooni, bar juon alen ak kaṃṃoolol Anij bwe ewōr juon jikin ñan kōj. Ñan ro ṃokta im barāinwōt ñan kōjeañ, kōjeañ ej mour kiiō kōnke iar kōnono ke im Anij ej kōnono ñan Moses ke en kōnono ñan armej ro ilo tōre eo. Im keememej bwe naan ko ej kōnono kaki ejjab ñan er wōt ak barāinwōt ñan kōjeañ kiiō. Ro rejako ilo tōre eo an. Im kaṃṃoolol Anij. Ej point tok kōjeañ ilo epepen in kōjeañ ej mour ie. Ke naan kein rej barāinwōt ñan kōj. Im kaṃṃoolol Anij. Jen ṃōk leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Bwe ilo Duteronomi 4 jebta im ilo 2 eoon, ej kōnono naan kein, ej ba. 4 jebta im 2 eoon. Ṃōttan bok kein me iar bōktok ñan kōjeañ, kaṃṃoolol Anij, elōñ bok im elōñ jikin āinwōt an naan in Anij eḷap, ak kaṃṃoolol Irooj kōn eoon kein kab bok kein me emaroñ in letok ñan eō bwe in bōktok iuṃwin naan in. Kōjeañ ej roñjake ippān doon ñan kakeememej kōj ilo ad wōj wōnṃaanḷọk wōt. Ña ij tōmak ke jej tōmak ṃool in ke kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt āinwōt an kar Anij jiroñḷọk Moses. Ekwe kōn jikin in. Ak kaṃṃoolol Irooj ej ba, koṃ im koṃwin jab bōk jāne. Bwe koṃwin pokake kien ko an Jeova ami Anij, ij jiroñ koṃ kaki. Ñan bar riiti ṃōk, ej ba koṃwin jab kobaik ñan naan eo ij jiroñ koṃ. Im koṃwin jab bōk jāne. Bwe koṃwin pokake kien ko an Jeova ami Anij, ij jiroñ koṃ. Im kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bōktok naan in, ak kōn eoon kein bwe jen lale ippān doon iuṃwin ta in kōjeañ ej kōnono kaki. Bwe jej aikuj bwe jen tōmak. Ña ij kōnono kōn naan in tōmak. Jej aikuj bwe jen tōmak. Im ña ij tōmak ke jej aikuj bwe jen tōmak ta eo naan eo ej ba. Bwe kōnke ejjeḷọk kobaba ñan e, ejjeḷọk bōk jāne. Amen ke? Eṃōj uk ṇa menwan Jetōb. Im jet naan ko me remour im jej aikuj bwe jen tōmaki. Amen ke? Revelation 22 jebta im 18 im 19 eoon. Ña ij bar kajjitōk bwe jen riit bwe jekar jab riiti eoon ko jet. Jen ṃōk lale ṃōk ippān doon. Jouj im kijenmej wōt, kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen. Revelation 2 jebta, 22 jebta, ikōṇaan bwe jen lale ta in ej kōnono ijin ilo 22 jebta. 22 jebta im 19. Ak 18 im 19 eoon ej ba, ij kōnnaan ñan armej otemjej rej roñjake naan kein ak naan ko an kūr in bok in. Eḷaññe jabdewōt armej enaaj kobaik ñan er, Anij enaaj kobaik ñan men in keeñtaan ko eṃōj je ilo bok in. 19 ej ba, im eḷaññe jabdewōt armej ej ikūr jān toun naan ko an kūr in bok in, Anij enaaj ikūrḷọk ājin-kōj eo an jān wōjke in mour im jān jikin kweilọk ekwōjarjar, men ko eṃōj je ilo bok in. Ej ṃool ke? Kaṃṃoolol Anij, ña ij tōmak ke ej kōnono kōn aelōñ eo. Bwe eḷaññe jenaaj kobaiki im eḷaññe jenaaj bōk jāne, ekwe, jeban pād ijo me ej kōpooje ñan kōj. Amen ke? Jeban deḷọñ ijin kōnke ej kaalikkar jeṇe ilo 19. Ej ba eḷaññe jabdewōt armej ej ikūr jān toun naan ko an kūr in bok in, Anij enaaj ikūrḷọk ājin-kōj eo an. Ājin-kōj eo ej ijo Anij ej pād ie. Eñin ijo jikin bōkbōk ājin-kōj. Jete ej errā in ba amen? Jab ilo laḷ in. Elōñ armej rej etal jān aer jerbal ñan Anij kōnke reṃōk. Reṃōk in jerbal ñan Irooj. Ak ewōr juon jikin im ijo, ak ijin me kōjeañ kōnono kake, eñin ijo jenaaj bōk ājin-kōj ko ad. Tokjān ad jerbal ñan Irooj. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Im ta ij kōnono kake kiiō? Okay. Kaṃṃoolol Irooj. Nōṃba 4, jej aikuj bwe jen kappukot. Ak kappukot, kappukot. Jej aikuj bwe jen pukot ta eo jej meḷeḷe kake. Ak pukot Anij. Jej aikuj bwe jen pukot Anij. Im ej alikkar ilo bok in Matu 6 jebta 36 eoon. Jeban ilọk ñan e bwe aolep remeḷeḷe, ak jej aikuj bwe jen pukot Aelōñ eo an Anij, ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ in kiiñ eo an Anij, im kwōjarjar eo an, im enaaj kooḷḷọk men otemjej ñan koṃ. Etke? Etke eoon in kab etke naan in kaṃṃoolol Irooj? Kōnke jej aikuj bwe jej aikuji Anij. Jej aikuj bwe jen pukot jikin eo me ej kōnono kake. Ak jej aikuj bwe jen kate kōj bwe jen pād ilo jikin in me eṃōj an kaalikkar ñan kōj ilo ad kar kōnono kake. Matu 9 jebta 35 eoon. Jen ṃōk riiti ṃōk. Matu 9 jebta im 35 eoon. Kaṃṃoolol Irooj, jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ekwe, ewōr juon jikin ñan kōj ro jeiū im jatū. Ak jej aikuj bwe jen kate kōj, jej aikuj bwe jen kōppojak juon iaan wāween ko. Bwe jen tōpar ijin, jej aikuj bwe jen kōpooj mour ko ad. Ak ilo Matu 9 jebta im 35 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej kōnono, iar jab jetok meḷeḷe kein, iar je wōt bok e. 35 eoon. 35 eoon ej kōnono naan kein ej ba, im Jisōs ej etaltal ilo jikin kweilọk ko otemjej reḷḷap im reddik. Ej katakin ilowaan iṃōn kweilọk ko aer im kwaḷọk gospel in aelōñ in lañ. Im ej kemour ro renañinmej otemjej, im ro reṃōjṇọ ippān armej raṇ. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj bwe jej aikuj bwe jen āinwōt, ak jen āinwōt Anij, ak jen āinwōt Kraist, āinwōt. Bwe ikar likūt bwe jen āinwōt, ejiṃwe. Bwe ine ilo 39 ak 35 eoon in bar riiti ej ba, im Jisōs ej etaltal ilo jikin kweilọk ko reḷḷap im ko reddik. Ej katakin ilowaan iṃōn kweilọk ko aer im kwaḷọk gospel in aelōñ in lañ. Im ej kemour ro renañinmej otemjej. Jej aikuj bwe jen āinwōt Kraist. Āinwōt ña ij lo ke ña ikōṇaan bwe in kobaiki eñin, ña tōmak ke eñin unin aō kar kobaiktok eoon in. Ilo ad katak kōn aelōñ eo me Jisōs ej kōnono kake, ña ij tōmak ke juon iaan men ko enaaj kōṃṃan bwe jen tōpar ijin ke, bwe jen āinwōt Anij, bwe jen āinwōt Kraist. Jej jab bar tōmak wōt, ej jab bwe jen āinwōt ta kein me kōjeañ kar roñjaki, ak jej aikuj bwe jen āinwōt Anij. Ak jej aikuj bwe jen āinwōt Kraist. Amen ke? Im kaṃṃoolol Irooj. Elōñ men ko jemaroñ kar kōnono kake kōn Kraist, ak kōn Jisōs, kōn an kar mour ilo mour in, ilo laḷ in. Ak ikōṇaan kajjitōk ippān bwe jen lale ṃōk ippān doon ilo bok in Luk, 4 jebta im 43 eoon. Jet iaan wāween ko Kraist ekar kōṃṃani, im Jisōs ekar kōṃṃani, ekar pād ilo mour in. Luk 4 jebta im 43 eoon. Ta ṇe ej kōnono jeṇe, ej ba, 43 eoon ej ba, im ej ba ñan er, aet in kwaḷọk naan eṃṃan an aelōñ in Anij ñan jikin kweilọk ko jet, bwe ar jilkintok eō joḷọk bōd eō kōn men in. Im ej kwaḷọk ilo iṃōn kweilọk ko ilo Galili. Im juon iaan wāween ko Jisōs ekar kōṃṃani, ekar barāinwōt jiroñḷọk ro ri kaḷoor ren ba, jej aikuj ilọk ñan jikin kweilọk ko reddik. Eṃōj alikkar ilo eoon in ke ej aikuj bwe en ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo. Im eṃṃaan ro rej mour ñan Anij, jej aikuj bwe jen barāinwōt kwaḷọk kōn gospel eo. Ejjab rikaki ro wōt. Jete ej errā en ba amen? Kaṃṃoolol Irooj, ewōr juon kuṇaad im ewōr juon ad jerbal eṃōj an Anij likūt ioon aeran bwe jen kwaḷọk kōn gospel eo. Im kwōn ba eḷak ḷap ad ḷōmṇak wōt kōn rikaki ro bwe ren kwaḷọk kōn gospel eo, jepin ej bar jikin jet. Bōlen emaroñ in enjoy ak kōn. Ak elōñ rekōṇaan bwe ren wanlōñtak. Elōñ rekōṇaan im rej aikuj bwe ren barāinwōt bōk jikier ilo aer jerbal ñan Irooj. Reban baj pād wōt im āinwōt juon member. Ak rej aikuj bwe ren āinwōt kwe. Okay? Amen ke? Jete ej kajjioñ in meḷeḷe, ta ej kajjioñ in kōmeḷeḷeiki? Kwōn ba ñe ekar wōr jerbal eḷapḷọk jān rikaki, ña ij tōmak ke rikaki rein jemād ren kar wanlōñḷọk wōt. Ñe en kar wōr jerbal in eḷapḷọk jān ri-pāleen, ren kar wanlōñḷọk wōt. Ak kōnke rej bōk eñin jerbal eo, jej aikuj bwe jen bōjrak ilo rikaki. Im āinwōt eñin laajrak eo. Ak kwōn ba jerbal in tikōn, elōñ rej aikuj bwe ren wanlōñḷọk im tikōn. Jej aikuj bwe jen kōṃṃan jikier. Ia jej aikuj bwe jen ilọk ñan e, jej aikuj bwe jen kwaḷọk kōn gospel eo. Ñe kwōj ḷōmṇak bwe an rikaki ro wōt kwaḷọk kōn gospel eo, kwōj aikuj in bōk jikin bwe kwōn rūkaki, bwe kwōn kōṃṃan jikin ro jet. Ri jet ej meḷeḷe ta ij kajjioñ kōnono kake? Kaṃṃoolol Irooj, bwe kōnke eñin jerbal eo. Eñin ta eo Jisōs ekar kōṃṃan im ej alikkar ije. Im eḷap an ri-kaḷoor ro kar roñjake im rekar katak. Im Baibōḷ ej kaalikkar ñan kōj ke rekar kōṃṃane jerbal eo an Anij. Kōnke rekar mour ippān Jisōs. Luk 1 jebta. Āliktata. Ak ṃokta jān ad itok ñan bok in adeañ āliktata, Luk 8 jebta im 1 eoon, kōjeañ ṃōk lale ṃōk ippān doon, eṃṃan wōt jidik, 8 jebta. Ej bwe jenaaj kōjeañ ñan ḷadik eo nejū, ak ḷadik eo nejiṃ erūttoḷọk im ejjeḷọk jikin ilo jerbal an Irooj. Bwe kōnke jerbal ko kein ñan lo eklejia, ilo jerbal an Irooj. Edō kein me jej pād ie. Jej aikuj bar kōṃṃan jikin ro me rej rūttoḷọk. Okay? Bōlen enaaj juon, kaṃṃoolol Anij. 8 jebta ej ba, im jab etto tokālik. Ej ilọk ilo jikin kweilọk otemjej reḷḷap im reddik. Im ej kwaḷọk im kōnono gospel in aelōñ in Anij. Im 12 ippān. Im kaṃṃoolol Anij. Ekar jab make iaan. Ak ke ej ilọk jān laḷ in, āinwōt ad wōj meḷeḷe, āinwōt ad wōj tōmak, ke Jisōs ekar ilọk ñan ippān Jemān. Im jerbal eo ekar aikuj bwe en ilọk ñan ro ri-kaḷooran. Im ejjeḷọk oktak jān kōjeañ. Im āinwōt aō ba, kaṃṃoolol Anij. Okay. Revelation 21 jebta, āliktata ikōṇaan bwe jen kōnono kake iuṃwin katak in adeañ. Ak naan in me kōjeañ ej roñjake ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan bwe jen riiti im lale ippān doon ilo 21 jebta in bok in Revelation. Eo ej kōnono kōn jikin in me kōjeañ ej kōnono kake. Im ñan ba jidik ejjab aelōñ in lañ wōt. Ejjab baj lañ wōt. Ak ej kōmeḷeḷeik jikin in. Im ej alikkar ilo 21 jebta ṇe. Ej kaalikkar kōn juon jikin eo me ej kaalikkar ke elukkuun aiboojoj. Okay? Jeban riiti aolepen ak jen lale ṃōk ilo 1 eoon ej ba, im iar lo lañ, ej kōnono kōn an kar Jetōb Kwōjarjar kōnono im an kar Jon lo juon tōṇak, im ekar lolo juon vision, im ekar lo jikin in me kōjeañ ej kōnono kake ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ in kaṃool ñan kōj. Ke ewōr juon jikin jej kōnono kake ke eṃool, im enaaj pād ñan indeeo. Im ej ba ej ñan ro doon Anij. Kōn men in, ro me rej kōṃṃan pepe ilo būrueir, ewōr juon jikin ñan ro rej mour ñan Irooj. Kōn men in, kwōj aikuj bwe kwōn itok bwe kwōn mour ijin. Kōnke jikin aolep armej. Kōnke Jisōs make ekar itok bwe en mej kōn armej otemjej. Meḷeḷein ewōr juon jikin ñan kōj. Ej ba im iar lo juon lañ ekāāl im laḷ ekāāl, bwe lañ eo ṃokta im laḷ eo ṃokta rejako, im lọmeto ak lọmeto ejjeḷọk. Im iar lo juon jikin kweilọk ekwōjarjar, Jerusalem ekāāl ej wanlaḷtak jān lañ jān ippān Anij, ak eṃōj pojak āinwōt kōrā ej lōtlōt ñan ḷeo an ak ḷeo pāleen. Āindein jikin eo. Im kōjeañ ke, kōjeañ ej eklejia eo, kōjeañ ej lio pāleen e. Amen ke? Im kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr juon jikin. Im ej alikkar jeṇe, kwōnaaj riiti laḷ wōj, jouj im kab jepḷaak im lale. Ak ej kaalikkar ñan kōj kōn juon jikin eo me Baibōḷ ej kōnono kake ilo eoon kein ke kōṃṃan jān gold. Juon jikin eo me elukkuun aiboojoj bwe kōnke laḷ in ke rej aikuji, im jej aikuji gold. Jekōṇaan bwe en eṃṃan, im kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr juon jikin eṃṃanḷọk kōn jān gold kein me jej loi ilo laḷ in jej mour ie. Amen ke? Ña ij tōmak ke jekōṇaan bwe jen pād ijin. Jete kōṇaan pād ijin, en ba amen. Ekwe jen kate kōj, jen bōk naan kein jej roñjaki, bwe kōnke ejjab bar an juon. Imaroñ in kōnono kaki ak ejjab aō. Ak ej an Anij ñan kōj. Im kaṃṃoolol Irooj kōn an maroñ in kōjerbale bwe in maroñ in kōnono bwe kuṇaō jab ñan kōjeañ wōt kiiō, ak ñan aolep rein ijin ij jerbal ippāer. Kaṃṃoolol Anij kōn aolep baaṃle kein me rej jipañ kōmro im jutak ilikūmro ilo amro kōṃṃane jerbal in. Inaaj bōjrak im inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed. Ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr jete kar roñjake juon naan eṃṃan kōn aelōñ eo an Anij en ba amen. An wōt Anij. im kōnke ej jemed ad. Im kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr jete rekar roñjake naan eo, ren ba amen. Tōmak ke naan eo ej ñan kōj aolep, you know, ad wōj kar kobatok ippān doon. Im jerbal in ej an aolep. Ak barāinwōt wōr ijo kuṇaan ro rej lale jerbal eo bwe ren kōjparok jerbal eo. Rainin elōñ armej rej bwebwe. Kōnke ejjeḷọk kōjparok. Im ñe jeban kōjparok jerbal eo, ekwe kiiō kajjitōk eo in, ewōr ke ruōd? Juon im juon renaaj uwaak. Juon jeḷā kōn ri-karijer rein me Irooj eo ekar leḷọk taḷan ko ñan er. Juon iaer ekar jab kōjparoke. Im eaorōk bwe jen kōjparok. Rainin, elōñ kain meḷeḷe ko jej roñjaki, rej jab in line ilo naan eo. Im aolep rej aikuj kōjparok. Ejjab bwe jen dāpij jerbal eo jān juon. Ak kōjparok ej men eo aorōk tata. Bwe kōnke kwō jab deal ippān bar juon men, ak kwō deal kōn mour an armej. Im rainin elōñ armej rej bwebwe. Rej ilọk ñan jikin jako. Unin eo, ejjeḷọk kōjparok. Im kaṃṃoolol Anij, jete rej errā. Im ij tōmak ke naan eo ej lukkuun itok bwe en bar kakememej kōj kōn ijin jikid, āinwōt an Paul ba, āneed ke ej pād ijo ilañ? Pilipai 3:20. Ijoke jej kōttar wōt ri lọmọọr Kraist Jisōs. Kajjitōk eo in jepojak ke? Ak juon im juon enaaj uwaak ñan e make. Ipojak ke bwe in wōnṃae kab jelṃae Kraist Jisōs aō ri lọmọọr? Ṃokta wōt jān adeañ itok bwe jen kōjeṃḷọk jabdewōt ilo iien in, jekōṇaan bar juon alen kajjitōk in, ñe ewōr juon ekar kobatok im ejjañin jeḷā Jisōs. Ñe ewōr juon ekar kobatok im roñjake message eo kōn aelōñ in kiiñ eo an Anij. Ñe kwōpād kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak? Ñe bar āliji, ewōr ke juon kōṇaan ukeḷọk ak leḷọk mour eo an ñan Jisōs? Epeḷḷọk ijin ṃaan. Jouj im jab mijak. Joḷọk aṃ āliklik im jook. Itok kōn buñtōn neen tōmak. Tok ñan Kraist. Ewōr ke juon? Āliktata. Ewōr ke juon kōṇaan leḷọk mour eo an ñan Jisōs? Ewōr ke juon kōṇaan pād ilo aelōñ in kiiñ eo jekar roñjake ilo ālikin raelepen rainin ak jọteen ilo rainin? Bwe eñin ej buñtōn ne eo ṃoktata. Ej ilo aṃ leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Bwe ñe ejjeḷọk, jemaroñ ke jutak ippān doon? Jen jutak ippān doon, ij kajjitōk ippān music bwe en jouj im letok juon al, jouj al ippān doon. Bar juon alen, ijoko jej pād ie ilo wāween ko ad make, jen kōpeḷḷọk kōj ñan Anij, kōtḷọk bwe Anij en Wōnṃaanḷọk wōt music. Kajjitōk ippān rikaki ro. Jouj maroñ ke jar ippān doon. Jisōs, eṃōj an dedeḷọk iien in ilo am kar koba ippān doon. Bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn juon message eṃṃan emaroñ in kakememej kōm kōn ijo jikin. Koṃṃool kōn eṃṃaan rein, rein rekar tok ilo mejatoto jān kajjojo jikin kein ioon wōd in bwidin Hawaii kein. Kaṃṃoolol eok kōnke kwōjeḷā kab meḷeḷe kōn būrueir kab mour kein aer. Eñin wōt Anij kōmij kajjitōk bwe kwōn seal e naan eo ilo būruōm bwe en ṃōttan mour kein am ilo am mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Kōjeraaṃṃan aolep ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Im aolepen program ko rej pojak in kōṃṃan jān kiiō ñan jeṃḷọkin iien in. Āindein kōmij koba ippān doon ilo juon wōt tōmak ilo am reiej ñan tūroon in jouj aṃ im kajjitōk aolepen men kein ilo etan Kraist Jisōs, am ri tōl kab ri lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jen bar ḷoḷaiki.